co ukrywasz pod tą czarną szmatą? A mnie się wydaje, że to nie tylko coś. Że to ktoś. Nie traktuj tego tak poważnie. To tylko na czas drogi. Tylko żeby znieść trudy podróży i ciężar tajemnicy. Nie żyje stary Bóg, którego cały świat kiedyś wierzył. A ja służyłem mu aż do ostatniej godziny. Teraz zostałem bez pana. Jednak nie jestem wolny. Nie mam ani jednej radosnej godziny. Dlatego, jak przystało papieżowi i ojcu Kościoła, jest bowiem, że jestem ostatni. Wiem, czcigodny. Któż by cię nie poznał? Jaka piękna i długa dłoń. Dłoń kogoś, kto zawsze błogosławił. Służyłeś aż do końca. Czy wiesz, jak on umarł? Czy to prawda, co mówią, że udusiło go współczucie? Kiedy zobaczył, jak człowiek wisi na krzyżu, nie zniósł tego, że umiłowanie człowieka stało się jego piekłem. Jego już nie ma. Jakkolwiek przynosi ci zaszczyt, mówisz o zmarłym tylko dobrze, no to wiesz, podobnie jak ja, kim był. A moja miłość służyła mu długie lata. Moja wola powolna była wszelkiej jego woli. Dobry sługa wie wszystko. A nawet i to, co jego pan sam przed sobą ukrył. Мстивый, до пекла.
jednak zestarzał się, zmiękł, spokorniał, stał się współczujący. Bardziej podobny do dziadka niż do ojca. Najbardziej jednak podobny do starej kiwającej się babki. Znużony światem, znużony wolą. Pewnego dnia zmusił się nadmiarem współczucia. Co słyszę zaraz u stron, ja też cię poznaję. Zaraz u stron. W tej niewierze jesteś pobożniejszy niż sądzisz. Jakiś Bóg nawrócił cię na twoją bezbożność. Choćbyś był największym bezbożnikiem, ja czuję tajemniczą kadzidlamą, dobrą wojną i błogosławieństw. Robi mi się przy tym dobrze, strasznie. Mój posłuch, kapłanie! Co ty masz za plecami? Nie wiem. Dobra, nie wiem. Tam zawsze była ściana. Lepiej nie wiedzieć nic, niż wiele wiedzieć połowicznie. Lepiej być głupcem na własną rękę, niż mędrym synem czyjegoś dziwicie. Ja sięgam w grunt. A co mnie odchodzić, czy jest mały? Jesteś więc może znawcą Piawki, poznajesz Piawkę już do domu. Nie, jestem znawcą mózgu Piawki. No chciałem do tego... No to jest dość uświadomy, bo też jest uświadomy. Nie mam równego sobie. A jak mówię, że to jest jedna rzecz mózgowi Piawki. On jest ściska brada, mi się nie zdała. I dużo po mojej wiedzy spoczywam jak żadna nie wiedza. Sumienie tego ducha żąda ludzi, żeby mi nie wydać. A poza tym ja brzydzę się przed tymi ludźmi połowicznego ducha, brzydkimi ludźmi, z tymi bujającymi w obłokach walczynami. Ja, gdzie kończy się moja rzetelność, jestem ślepy. No, ślepy chcę pozostać. Tam jednak, gdzie chcę wiedzieć, a chcę być rzetelny. To znaczy, surowy, straszny, niewzruszony. To, że ty kiedyś mówiłeś za lustro, duch jest życiem, które samo wynajduje. Na górę wiecie droga do mojej jaskini, będziecie moimi gośćmi, a ja do wieczora może zgłębię sekret waszego złączenia. Nie.